Okay welcome everybody, אנטשולדיגטס פאר אלע the ones that come for the שיעור later, איך וועל make ן אביסל earlier because I have to go to שלושים, טאקע זיין די שיעור זיין לעילוי נשמת ר' יעקב אליעזר בן ר' בנימין זאב. זאגט די הייליגע מחבר, וואו האבט איר די מחבר סימן רש ב סעיף ט ו. יא, we're finishing די סימן up to the end. היינט וועט מען רעדן פון sugar. וואס איז די דין מיט sugar? ווי זי וואקסט, און maybe וואס די דין איז מיט gum. נאו וויט spice, אביסל with spices. און today we're זוכה we have also א חשוב'ע יונגל. What's your name again? What's his name? מוישי. מוישי, מוישי פיין. Okay, זאגט די הייליגע מחבר, על הצוקר מברך שהכל. So, וואס איז די דין מיט צוקער? צוקער, עס שטייט דא אין מחבר, מ'מאכט א שהכל, וכן המוציא כנים מתוקים מאכט מען א שהכל. עס איז בעצם אזוי, עס איז נישט אזוי פשוט צוקער. וויאזוי וואקסט צוקער? There's two, עיקר two types of sugar. די sugar דאס sugar cane that we have here, יא, normal sugar. Cane איז like זאכן וואס וואקסן, ס'וואקסט אזוי הויעך like a tree. מ'נעמט די זאכן און מ'קאכט עס אויף, מ'נעמט ארויס די juice, cook it, און מ'מאכט אים אזוי ווי אזוי ווי זאלץ, אבער ס'איז געמאכט פון א זאך וואס וואקסט, that's the main, that's most of our sugar, ס'דא אנדערע וועגן, ס'דא וואס די, מ'גייט דא רעדן פון נאך א וועג ווי מ'קען מאכן sugar, איז פון א beets, like you take beets and they make sugar out of it, okay? So וואס מען רעדט דא, so איינס איז א אדמה, איינס וואלט געדארפט זיין אפשר א בורא פרי העץ, we make א שהכל, פארוואס? איז בעצם וואלט געווען א טעם אז ס'קען זיין נישט, וויבאלד די גאנצע זאך וואס מען זייט איין, אויב ס'איז דא א פרי וואס מען, וואס מען, די גאנצע זאך פלאנצט מען אפשר איין פאר דעם, וואלט מען אפשר יא געדארפט מאכן א העץ, right? Like מ'האט געזאגט אזוי, סתם פירות האט מען געזאגט מאכט מען א ש די אויף די זאפט א שהכל, ס'הייסט נאר די זייער. די שאלה דא, פארוואס מאכט מען נישט קיין העץ? If this is the whole thing, דאס איז די גאנצע פירות, נאר די דזשוס וואלט געווען א גרויסע צד אז מ'דארף מאכן אפשר א ש א העץ. אויף דעם די מחבר דא נעמט אן ווי שיטת הרמב ם, עס איז אזוי האלטן אסאך ראשונים. די רמב ם נעמט אן נישט אזוי, די רמב ם נעמט אן אז ס'איז א שהכל. פארוואס? ווייל קודם כל ער זאגט ס'איז very altered, ס'ווערט אינגאנצן אויס, ס'ווערט no שייכות מיט די פירות, און און ער זאגט נאך א טעם אויכעט. בקיצור, ס'ווערט, ער האלט אז ס'ווערט בלייבט א שהכל. נאך א סברא וואס ער טענה'ט, ער טענה'ט אז ס'נישט קיין פירות בכלל אפשר, יא. די ביאור הלכה ברענגט אראפ די מחלוקת, די beginning על הצוקר, ברענגט אראפ די מחלוקת, א מחלוקת די טור מיט די רמב ם, בקיצור, אונז האבן געהאט געזען אז די דין איז אז דבש פון תמרים, יא, ס'רינט ארויס פון תמרים רינט ארויס די דזשוס, געשמאקע דזשוס, מאכט מען אויף דעם נישט א העץ, right? איז אויף דעם די שאלה צו ס'איז בעסער ווי דעם צו ס'איז נישט בעסער ווי דעם, און די רמב ם פסק'נט אז מ'מאכט א שהכל, וועגן דעם טאקע נעמט מען אן דא אז מ'מאכט א שהכל. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין ג. על הצוקר. פירוש, שבארצותם גדלים כנים מתוקים וסוחטין אותם ומבשלין במים עד שיקפא, ס'ווערט פארגליווערט די וואסער, וידמה למלח, ס'איז דומה צו מלח, שהכל דלא עדיפא מדבש תמרים, דחשיבין ליה רק זיעה בעלמא, ס'איז דומה צו דעם, וחסר שהכל, כל שכן בזה שנשתנה על ידי בישול, נאך א סברא איז אז וואס אז מען צוקאכט עס אויף מתוך בישול ס'ווערט א גאנצן אויס פון די פריערדיגע פירות, ממילא מאכט מען אויף דעם שהכל. וכן המוצית, פירוש המוצית כני הצוקר בעצמם. די זעלבע דין אז איינער וועט נעמען די די cane און ער וועט גיין he's gonna suck on it, זיי זאגן אז ס'איז זיס, און ער וועט הנאה האבן פון דעם, אפילו אזוי וועט ער מאכן די ברכה שהכל. פארוואס? זאגט ער עיין ו' שהכל, גם גם כן מטעם הנל, דהא הקנה בעצמו היא עץ בעלמא. יא, so דא ברענגט ער די סברה איז אז ס'איז נאר א עץ בעלמא, ס'הייסט נאר א שטיקל האלץ, ואי אפשר לאכלו, אלא שיש בו מתיקות, ס'האט אין דעם א זיסקייט, ואם כן, לא עדיף המוציא את המתיקות מהעץ, מאילו סחט את הזיעה הזאת ושתתה. אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו ער צו ער טרינקט עס צו ער נעמט עס פון די עץ אליין, איז די דין איז אז ס'הייסט נאר א שהכל. כתוב חיי אדם. גראדע אויף א אויף א let's say א א grape אליין אויב איינער וועט עס גיין someone's gonna put a grape in his mouth and he's gonna suck out די די זאפט פון די grape ברענגן זיי דא אויפן זייט אז ס'איז דא א שטיקל אזוי די אור לציון האלט הא? וועלכע ברכה מאכט ער דאס? ס'איז די שאלה אזוי, אויף grape you make א העץ, אויף יין, אויף grape juice מאכסטו א גפן, וואס מאכט מען אויף דאס? טענה'ט ער, דווקא מען לייגט עס אריין א כוס, אבער אויב דו לייגסט עס אין די מויל און עסט און דו נעמסט ארויס, האלט די ערלה צו און מען מאכט נאר א העץ. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער, כתוב חיי אדם, די הדין הלויז שורש שקוין licorice, okay, I'm not sure exactly what is in the bottom, they say it's called שוש, sound שרעקעדיג, I don't know what it is, די איז די licorice איז גם כן אין מברך אלא שהכל, looks like it has also זייער א ענליכע זאך, ס'איז א very ענליכע taste, מאכט מען אויף דעם שהכל, זעלבע זאך, ס'איז א זיסע זאך, מען בייסט אויף דעם, מאכט ער שהכל, right? און here איז ווער איז די טאקע די דין, what if someone has gum, right? someone what? What is it? We have? יא? יא, or it's a plant. It's called black licorice, okay? די די black licorice that we used to have in the Lieber's licorice bag, they sell, they don't have that anymore. They don't sell that anymore. די black jelly beans, די שאלה why they had it for. Someone told me they had it just אז מ'זאל נאמען פון אלע אנדערע. די לא איז די game די די someone eats gum right? So בעצם gum איז אזא ענליכע זאך ווי דאס, און מען מאכט יא א שהכל אויף gum, יא אזוי זאגט רבי אלישיב און רבי די אגרות משה האט א תשובה אויף דעם אויכעט, אז מען מאכט אויף דעם א שהכל, even אויב די דין איז, שפעטער גייט מען זען אז א מענטש וואס עסט gum right? א מענטש וואס עסט עפעס און שפייט עס גלייך אויס, taste עס אויסצושפייען, אפשר דארף ער נישט מאכן א ברכה, we'll מערטשעם see I think אין רש י, אבער דא רעדט מען אז you take out the whole taste of the gum, that's that's די גאנצע עסן, ממילא מאכט מען יא א ברכה, אזוי שרייבן זיי, און די ווי טאקע דערין, מ'האט עס נישט פארגעלערנט דא ביי די שיעור, אבער I think מיט צבי ווי מ'האט אויסגעשמועסט אז gum, דא א אגרות משה שרייבט דארט אזוי, אז א מענטש וועט נעמען, א מענטש וועט עסן gum, it's very נוגע, people eat candies and gum, יא, they pop some candies, some people like אגאנצן טאג they עסן gum מיט candies, זאגט ר' משה אז א מענטש וואס עסט gum, און נאכדעם גייט ער פון איין פלאץ צום צווייטן, יא, he sits by his computer then he walks around, or he is I don't know where, and then his baby cries, the baby cries and runs up to help. אזא איינער דארף נישט מאכן נאך א ברכה אויף די gum אפילו ער גייט ארום, ווייל א זאך וואס מען עסט אין אזא מין וועג ווי you keep on going, there's no קביעת מקום and then leaving, that's called you all over the place. יא, so פארשטייט זיך די only שאלה איז only if if it still has a taste, if it doesn't have a taste then you don't have to, usually after few minutes gum doesn't have a taste בכלל מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם, some people eat just because אלס נערוועזקייט, cause they don't have gum אין די מויל איז יעדער ארום זיי ליידט. די זאך איז אזוי, איז די מעשה איז אז we make א ברכה on the gum ווילאנג ס'האט א טעם, even if there's no sugar even just it has a taste. Next, די. אזוי באמת right? פארדעם sorry. די גם היא אצבע אלנא אלא שיש בה טעם מתוק שוין ודע דאף די שלחן ערוך סתם לדינא דעל הסוכה ועל הקנה ברכות שהכל אפילו אזוי שטייט אז מ'מאכט א שהכל באמת יש בה דעת בין הראשונים כמו שהביא בית טור ובית יוסף וואס מ'האט געזאגט פריער וספיקא פסק לברך שהכל באמת האט ער נאר אנגענומען דא מספק מאכט מען א שהכל אזוי יא, ובזה יוצא בדיעבד לכולי עלמא, דאס איז זייער א גרויסע חידוש, ווייל דא, sometimes, there's a few times די אין די משנה ברורה וואס ער זאגט, if you have a ספק you don't know what to do, so you don't know let's say what די ברכה איז, you take two stuff you make די ברכה מיט יענע ברכה, איז אסאך מאל זיין משל איז נעם צוקער, און די funny part איז that sugar איז א גרויסע מחלוקת ראשונים וואס מען דארף מאכן, און דארט אויך נעמט מען נאר אן מספק, עד כדי כך אז ס'איז דא שבט הלוי ברענגט אז ער האט געהערט אז די חתם סופר האט מחמיר געווען אויף זיך and he used to make two ברכות before he ate sugar. He used to make something a different thing שהכל, און אויף אנדערע זאך האט ער געמאכט א בורא פרי אדמה, ס'הייסט ס'איז דא וואס האלטן א ווייץ אפשר, בקיצור ער האט געמאכט אדמה שטייט דא. Very interesting. שוין. און וואס איז נאך אינטערעסאנט איז אז אויב איינער האט אפאר זאכן אויף זיין טיש, ער האט א, ער גייט עסן א ווייץ, ער גייט עסן א. אדמה, און ער גייט עסן א צוקער. וועלכע זאל ער מאכן ערשט די ברכה? לאמיר זען. דא שטייט אזוי. ואולם בדיעבד אם בירך בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, ווייסט דאס האלטן ס'איז העץ, דאס האלטן ס'איז אדמה, יצא האט ער יוצא געווען. וכן בצוקר שלא נעשה מבריקת, וואס דאס איז beets. איז גם כן לברך לכתחילה שהכל, ובדיעבד אם בירך בורא פרי האדמה, יצא. יא, beets איז only אדמה, so that's why it doesn't bring the העץ here. און מאכט מען אדמה, כמו שבאתי ביר הלכה עיין שם. so וואס האט ער געזאגט? בדיעבד אויב איך מאך העץ אדער אדמה, don't worry we'll get there, we'll finish אם ירצה השם אין three minutes, איז די דין איז אז מען מאכט אויף דעם אז עס איז יוצא געווען, right? so guy takes and makes sugar, okay? You'll tell your friends, the guy takes a sugar and he makes בורא פרי העץ, דארף מען נישט מאכן נאכאמאל א ברכה. so now, א guy האט אפאר זאכן אין front פון זיך, וואס זאל ער, וואס זאל, און אויב ער וועט מאכן העץ, right? אפילו ער טראכט נישט אפשר פון די sugar, but could be ער לייגט זיך יעצט אריין אין א פראבלעם. ער קען נישט אפשר מאכן נאך א ברכה דא. ווייל דו וואס האלט מיט דיוויד ביסטו יוצא געווען. זאגט די בן איש חי מיט די כף החיים, פרובירט צו מאכן פריער א ברכה אויף די שהכל, even maybe it's not the usually we make די חשוב'ערע ברכה ערשט, דו מאך א שהכל, ווייל נישט ביסטו אין א פראבלעם. אונז האבן שוין געהאט געזען ענדליכע זאכן אפאר מאל, אזעלכע זאכן, אז דארפסט מאכן ערשט די ברכה, אז נישט וועסטו נישט קענען מאכן די ברכה וואס מ'האט אנגענומען לכתחילה דארף מאכן א שהכל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ז, על פלפל, that's pepper, וזנגביל איז ginger, יבשים, dry ones, ועל ה clove של גרפלי, רוצה לומר נעגלעך, נעגלעך איז די, what is it called again, די בשמים, יא, די בשמים, די קאלד, די cloves, cloves is called? די בשמים that we use, those things is if you use it כל כיוצא בזה איז א טריקענע שאין דרך לאכלם אלא די תערובות, מען עסט עס נאר אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, אין מברך עליהם כלום, אויב מען עסט עס אליין מאכט מען נישט קיין ברכה, so אויב איינער וועט אויסמישן דאס מיט עפעס אנדערש מאכט ער נישט קיין ברכה אויף דעם בכלל. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין ז, וזנגביל היא מה שקורין אינגבער, יא that's ginger, כל כיוצא שקורין גלגין וציטווע. בקיצור types of בשמים, שאין דרך פירוש, והוא אוכלן לבדם, ער עסט אליין די זאך, די עסט אליין דאס cloves whatever דאס כל לפיכך אין מברך עליהם כלום, שאין הנאה באכילתן כשהם יבשים, אבער ווייל מ'האט נישט קיין הנאה ווען עס איז טרוקן, ואם אוכלם עם צוקער כדומה, דעמאלטס מאכט מען יא בורא פרי האדמה, so א מענטש זאל נעמען די זאך און מאכן עס זאל come up with some type of food מיט צוזאמען עסן צוזאמען מיט צוקער מיט sugar, it's gonna make it זיס, וועט מען יא מאכן א ברכה בורא פרי האדמה. נאך איין סעיף, על אגוז מושקט, בורא פרי העץ, ווייל קנילא רוצה לומר צימרינג, צימרינג איז cinnamon, איז בורא פרי האדמה, מאכט פון דעם בורא פרי האדמה. זאגט די הייליגע, I think cinnamon איז געמאכט געווארן, עס איז די middle of the tree עפעס אזוי, עפעס אזא מין זאך. בורא פרי העץ, די פרי, ורגילים גם כן לאכלו ביובש, מען עסט עס אויכעט ווען ס'איז טרוקן. ומי שיש לו שלשול, איינער האט צוטון מיט די מאגן, איז ונותן לתוך השכר מושקט כדי שיצא, די ער לייגט עס אריין, the people used to put it into beer, אז ער זאל מסדר זיין זיין מאגן. אם אינו צמא, ער איז נישט דארשטיג, ואינו שותה אלא לרפואה, right, אויב דו ביסט נישט דארשטיג, טרינקסט עס נישט, טרינקסט עס נאר פאר רפואה דאס, because you want די עיקר די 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 צימערינג whatever this is called right, so איז דעמאלטס די דין איז איז המושקט עיקר, די מושקט איז די main, והשכר טפל, ומברך בורא פרי העץ, כמו גבי שמן לעיל, אז אויך דארט ווען מען די guy איז drinking שמן מיט מיט אניגרון, ווענדט זיך וואס זיין עיקר איז, אויב ער וויל שמן פאר זיין האלז, זיין האלז טוט וויי, איז די מאכט מען א ברכה העץ, און אויב איז אניגרון מאכט מען אדמה, ואם הוא טוב לשתות השכר, גם בלא רפואה. אויב ער וויל טרינקען די שכר ווייל ער איז דארשטיג, אף על פי שנותן לתוך המשקה לרפואה, that means he wants both, איז השכר עיקר מברך שהכל ופוטר את המשקה, והוא הדין גבי שמן לעיל. כשהוא טוב לשתות מי אניגרון ושכר וויל ביידע, איז אף על פי שנותן לתוך השמן לרפואה איז מברך על השכר לבד אם הם הרוב. so דא זעט מען א גרויסע חידוש, יא? דא זעט מען אז די דין איז, אפילו maybe this is not gonna be so נוגע פאר people, די דין דא, אבער מען זעט דא א כלל, אז א מענטש האט צוויי זאכן, און ער וויל ביידע זאכן, איז יא, ער וויל ביידע זאכן, שטייט דא א חידוש, ער וועט נאך גיין נאך רוב, ס'הייסט he doesn't know which ברכה, ער וויל דאס, he wants this and he wants this, האט א העץ מיט א זאך צוזאמען, א drink, right, ווען ער וויל דאס ביסטו גערעכט, so that's קומט צוריק די שאלה that we had, we had a chocolate covered nut, right, what ברכה do you make, so מ'האט נאכגעזאגט אז אז ר' משה האט געהאלטן אז מ'מאכט אויב דו ווילסט ביידע, אויב א מענטש וויל וואס ער וויל די עיקר מאכט מען אויף דעם, right, שהכל שהכל, העץ העץ, וואס א מענטש וויל ביידע זאגט ער דארף מאכן ביידע א ברכה. אבער ס'איז קען זיין ס'וואלט געווען אז אויב איז דא האלטן אז ניין מ'דארף נאך גיין נאך רוב, אויב רוב איז די טשאקלעט מאכט מען א ברכה אויף די רוב, I think אין ארץ ישראל they have a lot of chocolate because they want it's cheaper maybe than the nut, and here maybe אפשר איז דא פארקערט יא אפשר איז די. די almond איז more than it, וואלטן, דא קומט א שטיקל פון דעם מקור פון די וואס האלטן אזוי אז מ'דארף מאכן איין רוב, ווייל דו ווילסט ביידע, און האט מען שוין אויסגעשמועסט דעמאלטס that I called רב שטיינמעץ ער האט געזאגט ער מאכט א שהכל, און אנדערע האבן געהאט געזאגט אז מ'זאגט א אייביג העץ אויב א מענטש וויל ביידע. בורא פרי העץ אם הוא גדול על הארץ כמו כנים, ורגילין גם כן לאכלם ביובש, אויב מען עסט דעמאלטס מאכט מען א בורא פרי האדמה. okay, so we'll stop over here. שוין, א גרויסן שכוח, thank you so much.